Y yo sonriendo. ¿Y para qué sonríe? Acabo de caer en cuenta, yo sí sonriendo. ¿Ah? Oh, mi amor. ¿Ya, pero dónde sacaste esa moto? Lugares oscuros. ¿Cómo así que lugar es oscuro? ¿Cómo así? Espera, ¿cómo así que dónde sacó? Ah, con este visor se ve bacano. ¿Qué? Para poner el tinto. A ver, Claro, ¿Tara? claro. Pasemos, Bueno, pasemos. ¡ay, no me grites! O sea, es raro, ¿no? Uy, adiós, guapo. Eso no lo puedo subir, ¿no? Oríllate, oríllate, oríllate. ¿Me estás gritando? ¡No me grites! ¿No escuchaste ese reempálago?